Azul fell-ak a gma, a weltma, azul fell-awen akken ma tellam, leḥbab i ɣ-d-yettwalin, wid i ɣ-d-yeṭṭafaren di yal amḍiq anda ma tellam. Lehna n Lmasiḥ iɣelben yal leɛqel ad tḥaz ixemmimen-nwen, d lǧettat-nwen, d wulawen-nwen, d tirwiḥin-nwen, d tiwaculin-nwen. Donc, am akken nennum ass-agi, iwiɣ-d daɣen lḥaǧa ad cerkeɣ yid-wen, lḥaǧa i sɛiɣ akkagi ɣef wul-iw, d lḥaǧa yellan terres ɣef wawal n Ṛebbi, d lḥaǧa i nwiɣ sɛiɣ akken i qqaren asirem, ssarameɣ d akken ad ɣ-tili d lbaraka, ad tili d lbaraka yal yiwen, yal yiwet ɣ-d-yettmuqulen. Ass-agi, tellement, acḥal n wid i d-yuran akkagi, acḥal n wid i d-yeqqaren, ttaken-id akkagi d isteqsiyen akkagi, aṭas n temsal akkagi. Donc, yiwet seg temsal i walaɣ akken Ṛebbi yerra-itt-id ɣef wul-iw, d talalit tajdiṭ. Donc, talalit tajdiṭ, lmeɛna-ines, amek ad d-ilal yiwen talalit tajdiṭ? Amek ay yuɣal yiwen, axaṭer nekkni ma d-nini acḥal d tikkelt neqqar-d, d'ailleurs, nekkini akka i ttǧawbeɣ, i d-yini yiwen, kečč d amasiḥi, ad s-iniɣ luleɣ-d talalit tajdiṭ. Mačči d amasiḥi am wigad-agi yettbanen dagi di lɣerba, kini, win ma testeqsiḍ, kini, oui, kini d amasiḥi, ufiɣ-d jeddi d amasiḥi, jida d tamasiḥit, donc, nekkni akken s-nnan Tertullien, yak ur tezmireḍ ara ad d-tlaleḍ d amasiḥi. Lmasiḥi ad tuɣaleḍ d amasiḥi, lmeɛna-ines ad d-tlaleḍ talalit tajdiṭ. Ad tqebleḍ Lmasiḥ d Ssid-ik, d Ṛebbi-inek deg wul-ik, deg yimi-k, di lefɛayel-ik, mačči kan di lefɛayel. Yeɛni, ilaq ad tili tudert, ilaq ad tili lfakya n tlalit tajdiṭ. Acḥal d tikkelt akkagi nesla, aṭas n ttebcirat i nesla, inu d ayen ifazen mliḥ mliḥ, nekkini cfiɣ-d acḥal n ttebcirat i sliɣ, ama di tmurt-nneɣ, ama akkagi wid n tektabin i neɣra neɣ d acu, ma ɣ-d-ḥekkun ɣef talalit tajdiṭ, acḥal nesrusu aṭas, aṭas ɣef Nikodem. Nikodem, yeɛni Nikodemus, d win yellan d amɛellem n ccariɛa, d win i iḥemmlen Lmasiḥ. D amɛellem n ccariɛa, iḥemmel Lmasiḥ, yesteɛṛef s Lmasiḥ d akken d netta ay d amsellek et tout. Tira iqedsen ur ɣ-d-nnint ara, enfin, ur ɣ-d-nnint ara, ur ɣ-d-ḥkin ara wid amek Nikodem ar zdat, est-ce que yeqbel Lmasiḥ, est-ce que yettwasellek, est-ce que, surfet-iyi. Donc, ass-agi, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ ɣef wayagi. Talalit tajdiṭ. Talalit tajdiṭ, twalam, Nikodem yesteqsa Lmasiḥ, yenna-yas, amek akkagi ay yekcem yiwen ar tgelda n Ṛebbi? Dɣa Lmasiḥ yenna-yas, ilaq ad d-tlaleḍ seg winat, ilaq ad d-tlaleḍ talalit tajdiṭ. Dɣa Nikodem as-yeqqar, amek akkagi, amek ad d-tlaleɣ tajdiṭ akkagi, ad ɛawdeɣ ad kecmeɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma ad d-ffɣeɣ, neɣ amek, nekkini aql-i d amɣar, akken i qqaren, lukan dagi, lukan di lweqt-agi deg nella akkagi, s tutlayt-nneɣ n Leqbayel, ad s-nini i Lmasiḥ, ad s-nini waqila tḍelleḍ keččini. Waqila mxelxel, mxelxel keččini, amek akkagi, mais Lmasiḥ yenna-yas, s tidet, s tidet ad k-d-iniɣ, win ur d-nlul ara si ṛṛuḥ akked waman, ur ikeččem ara tagelda n Ṛebbi. Tudert tajdiṭ, s ṛṛuḥ, ṛṛuḥ n Ṛebbi, talalit tajdiṭ di ṛṛuḥ, aman d aman n tudert. Lmasiḥ yenna-yak, win ay yeswen seg waman-agi, yenna-yas i tsamarit-nni, yenna-yas, win ay yeswen seg waman-agi, ad d-muddeɣ nekkini, ur ittezzi ara ad iffad. Tagi i tudert tajdiṭ, lmeɛna-ines talalit, tudert tajdiṭ. Bac ad nefhem d acu mu qqaren talalit tajdiṭ, ilaq-aɣ ad nẓer d acu mu qqaren talalit taqdimt. Neɣ xaṭi, talalit taqdimt d talalit n lǧetta akked lmut n ṛṛuḥ. Lmut n ṛṛuḥ, donc, amdan mi yeɣli Adem d Ḥewwa, ɛuṣan Sidi Ṛebbi, beɛden ɣef Ṛebbi, tinna d lmut. D lmut, lmeɛna-ines mačči d lmut-agi, amek ad d-neqqar akka, ass-agi iɛic yiwen, mbeɛd yemmut, neɣ d acu, mais lmut i lebda. Seg wasmi yeɣli Adem akked Ḥewwa, acu s-yeḍran i Adem? Adem, Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yenna-yas, mačči ɣef le plan de rédemption ad nehder, mačči ɣef leslak ad nehder ass-agi, mais ad d-ḥazeɣ kan tanqiḍt-agi, surfet-iyi. Yenna-yas i Adem, yenna-yas, asmi ara teččeḍ si ttejra-agi, lmut ad temmteḍ. Lmeɛna Adem mi yečča si ttejra ur yemmut ara di lweqt-nni. D acu s-yeḍran? Yebḍa ɣef Ṛebbi, yeffeɣ-d si lǧennet, yeffeɣ-d si la présence, yeɛni si tiltin n Sidi Ṛebbi, parce que sagi d lǧennet. Lǧennet d tiltin akked Sidi Ṛebbi i lebda. Ad nuɣal, Lmasiḥ yefka-yaɣ ttawil tura, yefka-yaɣ, dayen, isellek-aɣ, ad nuɣal s kra n win yeffɣen si lǧetta-agi, asmi ara teffɣeḍ si lǧetta-agi, ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer s amkan i ɣ-ihegga Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi k-yenna ɛni ilaq ad aliɣ i wakken ad n-heggiɣ imukan. Ilaq-awen. Ilaq, yelha-yawen, di lfayda-nwen ad ruḥeɣ i wakken ad wen-heggiɣ imukan. Donc, d acu ad d-qqareɣ, Adem mi yemmut, mi iɛuṣa Ṛebbi, yebɛed ɣef Ṛebbi, yessufeɣ-it-id Ṛebbi si lǧennet, netta akked Ḥewwa. D tina ay d lmut, axaṭer Adem, lukan, ahat lukan ur yexdim ara ddnub-nni, ad iqqim akked Ṛebbi. Ur ittcab, ur ittneɛtab, d tamact akked Ṛebbi. D winna i d le plan. D winna i d iswi n Ṛebbi. Lameɛna aɛdaw ikellex-as i Adem, ɣas akken Adem yesɛa la responsabilité ula d netta. Yella d imḍebber, parce que Ṛebbi yefka-yas ad yili d imḍebber. Yessexṣer annect-nni, yusa-d Lmasiḥ. Adem yewwi-aneɣ-d lmut di ṛṛuḥ, Lmasiḥ yefka-yaɣ-d tudert di ṛṛuḥ. Donc, mi d-yeḍra wannect-nni, Sidi Ṛebbi yexdem lmecṛuɛ neɣ ttawil, un plan i leslak. Mbeɛd mi d-yeḍra leslak, d ayen i Lmasiḥ yefka tudert-ines. Neẓra acḥal d nnubuwat i d-yellan di Lɛehd Aqdim, nnekmalent-d di Lɛehd Ajdid. Donc, yesnekmal-itent Lmasiḥ. Donc, dinna yeḍra-d leslak. Leslak d tudert tajdidt, talalit tajdidt. Donc, nella nebɛed ɣef Ṛebbi. S wacu nebɛed ɣef Ṛebbi? Wala Ṛebbi yenna-ak, imdanen akk denben, xḍan i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Deg tebrat i wat Ṛuman. Imdanen akk denben, xḍan i lɛaḍima, beɛden ɣef Ṛebbi. Car tous ont péché, ont été privés de la gloire de Dieu. Mačči kan xḍan s teqbaylit, mais ttuḥermen si tmannagt n Sidi Ṛebbi. Donc, yusa-d Lmasiḥ yefka-yaɣ talalit tajdidt-agi, mais amek akkagi ad d-tili talalit tajdidt di tudert n umdan? Ad nruḥ ar tebrat i yura, taktabt i yura umusnaw. Ɣas akkenni ur d-yelli ara ttbut 100% d akkenni d Sliman i yuran l'Ecclésiaste neɣ amusnaw, xaṭer llan wid qui ont contesté, wid i yellan ḍedd, am Voltaire par exemple, yenna-yas nekkini, enfin, yefka-d akkagi leḥwayeǧ d akkenni mačči d Sliman i yuran akk taktabt-nni, akk-lli. Wagi tzemrem ad tafem di wid yeqqaren akkagi, ad tafem di Wikipedia. Donc, Sliman, ma yella akkagi d Sliman, yenna-yak, walaɣ wagi deg umusnaw 3, ixef wis 3, nezmer ad t-nɣer si tseddarin 11, bon, 10, 11. Ad nwali amek Ṛebbi yexleq kulci ifaz di lweqt-is. Yerra deg wul n wemdan ixemmim n lebda. Ixemmim n lebda, d axemmim, d amkan deg wul n wemdan, lebda, fad ɣer lebda. Ad tiliḍ tesɛiḍ la soif, fad ar leḥwayeǧ yellan mačči n lqaɛa-agi, leḥwayeǧ n yigenwan, le surnaturel. Acḥal n wid tura ad ttessin s mkul ttawilat i wakken ad d-afen d acu lmeɛna n lebda-agi. Xaṭer ma ad nini lebda mačči d Ṛebbi ɣef i d-nhedder. D amkan, d Ṛebbi i t-ixelqen d fad, d ilem deg wul. D ilem yella deg wul n wemdan akkagi. Umbeɛd, lebda-agi tzemreḍ ad tt-tḍefreḍ Lmasiḥ, yenna-k Lmasiḥ win ara yi-iḍefren ad yesɛu tudert n dayem, une vie éternelle, i lebda, ḥayat abadiya. Ɛni ad tesɛuḍ tudert n lebda. Neɣ ma tḍefreḍ cciṭan, cciṭan neẓra d acu-t. Cciṭan yella d lmelk n Ṛebbi, mbeɛd iḍegger-it-id Ṛebbi, axaṭer yebɣa ad isbedd akk, ixemmem. Mačči ay yebɣa. Ixemmem ad isbedd akersi, Ṛebbi yenna-yas err akka. Acu i s-d-iḍran? Lehlak n lebda. Timest i lebda. D tinna i d timest i lebda. Donc, ixemmimen-nni n lebda akkenni, deg wul, d kečč ay ixtiren, swa ad tɛemreḍ s Lmasiḥ, swa ad teǧǧeḍ ad tɛemreḍ, ad tessideḍ s leḥwayeǧ n ddunit. Acḥal d wid yettazzalen ama ar la drogue? Acḥal d wid yettazzalen ama ar ccemma, ar ddexxan, ar aqbuc? Surfet-iyi, ad t-id-ḥazeɣ, surtout nekkni Leqbayel. Ma ad d-hedreɣ xaṭer d aqbayli, yal nekkini. Nesɛa-t d ugur d ameqqran. Acḥal d tikkelt ur nezmir ara ad nejmeɛ mebla aqbuc. Snwet yiwen n ddivan, snwet yiwen n ddivan, ad ttɛemreɣ yiwen uqerru ad ɛeddin lehmum akkinna. Llan kra ad tafeḍ nekkni daɣen nesɛa tagi, nettazzal s imẓuren. Ccix, ur ẓriɣ ara nekkini, ccix, sidi u sidi u sidi u sidi, ḥaca Ṛebbi i d sidi-k. Ḥaca Ṛebbi i d sidna. Yiwet si lewṣayat n Sidi Ṛebbi, ur tettarraḍ ara aṛebbit waḍnin di tudert-inek. Ur tettṣenɛeḍ ara aṛebbit waḍnin di tudert-inek. Ur ttaweḍ ara tṣenɛeḍ axxam i Ṛebbi. Neɣ ad k-d-tiniḍ Ṛebbi atan dagi, neɣ Ṛebbi atan dagi. Ṛebbi inek, Lmasiḥ inek, wid ara t-iɛebden, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Ad t-tɛebdeḍ di mkul amkan, ad t-tɛebdeḍ deg wul-ik. Donc, axtir, acḥal d-qqareɣ, acḥal wid yettazzalen s imẓuren. Imẓuren, akkagi, akkagi, llan wid yettazzalen ar les films icemten. Ad tafeḍ taḍadect-agi, yeqqar-ak yiwen, ad tt-iṭṭef akkagi tagersa. Taḍadect akkagi, tellement yewɛer ad t-id-nini di leɛwayed-nneɣ akkagi, i tud nwulef ara akkenni taḍadect-nni, ad tettwaliḍ. Nekk ad s-d-kemmleɣ, nekk ad s-d-iniɣ tiḍuḍac-nni sur l'ordinateur, ɣef l'ordinateur. Les films icemten et tout. Aṭas n leḥwayeǧ. Llan wid tafeḍ, akken qqaren, tafeḍ ileḥḥu ɣef tmellalin. Ɣef tmellalin i ileḥḥu. L'orgueil, zzux, lekdeb. D lfad deg wul, mkul yiwen, neɣ ad tafeḍ yiwen d ssayen, iḥemmel ccehra, iḥemmel mechur, ad yili mechur, ad t-issinen akk lɣaci et tout. Aṭas, aṭas. Aṭas n leḥwayeǧ ad tafeḍ tettwaqeyydeḍ-as annect-nni. Teqqareɣ ara belli yella diri. Teqqareɣ ara diri l'ordinateur, neɣ diri tilivizyu, neɣ diri, yelha yakk, lḥaǧa yelhan, d lbaraka, yefka-ɣ-t-id Rebbi d ttawil, ad tesɛeddiḍ le film, ad twaliḍ le match de football, ad twaliḍ, on n'est pas des intégristes, on n'est pas des fanatiques. Mačči d l'intégrisme chrétien ay d-qqareɣ. Non. Mais alfad-nni i yellan deg wul, s wacu ad tettɛemmireḍ? Est-ce que ad tettɛemmireḍ s tɣawsiwin n ddunit-agi, neɣ tebɣiḍ ad tɛemreḍ s Lmasiḥ? Di Irmiya 33, taṣeddart 33, Sidi Ṛebbi yewɛed, yenna-ak: "Lɛahd ajdid ad t-xedmeɣ akked wegdud-iw." Tikkelt-agi mačči d lewṣayat-nni i s-uriɣ i Musa di teblaḍin ara sen-d-fkeɣ, lameɛna tikkelt-agi ad jerrdeɣ lewṣayat-iw deg wulawen-nsen. Lewṣayat n Ṛebbi ur tent-tettwaliḍ ara ɣef teblaḍin, lameɛna ad t-jerrdeɣ deg wulawen-nwen. Nek mačči ad ɛfuɣ ddnubat-nsen, ur ttezziɣ ara ad ten-id-mmektiɣ. D lḥaǧa tettuci mliḥ mliḥ. Mačči ad ten-ttuɣ, parce que Ṛebbi icaɛ. Mačči d win ay yettun, mais ma yenna-d deg wawal-is ad ttuɣ, lmeɛna-ines ur yettezzi ara ad ten-id-yemmekti. Lmeɛna-ines yetti tawriqt-nni, il a plié la page. Dayen, yetti tawriqt-nni. Ma yella yiwen d Lmasiḥ, yuɣal d taxelqit tajdiṭ. Leḥwayeǧ iqdimen ɛeddan, kulci yuɣal d ajdid. Amek ay ijerred tura Lmasiḥ neɣ Ṛebbi lewṣayat-is deg wulawen-nneɣ? Ɛni ad d-iddem amdan, ad s-yexdem l'opération, ad d-iddem ul-is ad yaru? Nekkini, cekkeɣ ma d nekkini, uqbel akk ad d-iddem ad yexdem l'opération, ad d-iddem kan alamna ad xesfeɣ direct. Ad dinna ɣliɣ. Mais ttawil wayeḍnin, d Lmasiḥ i k-yennan deg Uweḥi, di livre de l'Apocalypse, Aweḥi ixef wis 3, taṣeddart 20, wagi nessen-itt akk. Aql-iyi-n beddeɣ ɣer tewwurt la sṭebṭubeɣ. Win ay yellin tawwurt, ad kecmeɣ. Nekk ad iliɣ akked-s, netta ad yili akked-i. Nekk ad ččeɣ yid-s, netta ad yili akked-i. Ad d-yas Lmasiḥ ar sul-ik. Acu n tewwurt? Ar sul-ik, a gma, a weltma. A wid ur numin ara aussi daɣen s Lmasiḥ. Axaṭer tabrat-nni, neɣ awal-nni i s-d-yenna Lmasiḥ i Yuḥenna, uqeddac-is Yuḥenna, deg Uweḥi, dans l'Apocalypse. Yenna-yas i tmezgida n Laodicea, l'église de Laodicée. C'était à une église. Tiɣri n Lmasiḥ i tmezgida umi d-yessawel. Bon, timezgida, d anwa i yettilin di tmezgida? Ttilin wid yumnen yis, ttilin wid iɣilen umnen yis, nitni ur yuminen ara yis, ttilin wid d-ittruḥun, akken d-neqqar, surfet-iyi, wid d-ittruḥun ad ččaren tiqraɛtin, ḥna neẓra acu yellan di tmezgida, bac akken est-ce que ttessen ccrab, est-ce que ttbeddilen tilawin, est-ce que ceṭṭḥen. Ttilin wid d-iruḥen ad nnan-as ad nẓer d acu akka, hein? J'espère tfehmem-iyi-d. Wid ceggɛen-ten-id ad walin. D lḥaǧa timezgida n Ṛebbi teldi. Acḥal d tikkelt nekki di tmezgida di tmurt n Lezzayer, nenna-t-id ama i ddewla, nenna tawwurt teldi. Am mmi unehwa. Wala nḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ axaṭer tella d cchada meqqren. Nekkini d yiwen, nnan-iyi-t-id wid n ddewla, nnan-d ad nḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ parce que si lǧiha-nwen nethedden. Nwala d acu txeddmem dinna. Ad tettɛebbidem Ṛebbi, ad tḥemdem Ṛebbi. Nwala imdanen llan zik ttessen la drogue, llan zik d iqettalen, uɣalen kennun tagecdart, ad ttmeǧǧiden zdat Ṛebbi, ad ttẓallan ɣef ddewla n Lezzayer, ad ttẓallan ɣef lehna ad d-ters di Lezzayer, ad ttẓallan ɣef imawlan-nsen, ad ttẓallan ɣef leslak n terwiḥin. D ta i d talalit tajdidt. Ma twaliḍ yiwen ibeddel. Twaliḍ Bulus yella yettqehhir imasiḥiyen. Mi d-yeffeɣ Lmasiḥ ar ɣur-s, ilul talalit tajdidt, yuɣal d netta ay yettazzalen, ulac aniwa ur yegguzil ara. Ɣef leslak n terwiḥin. Netta i k-yennan, yenna-ak, ma ddreɣ, ddreɣ i Lmasiḥ, ma mmuteɣ, mmuteɣ i Lmasiḥ. ta i d talalit tajdiṭ. Ma teldiḍ-as i Lmasiḥ tawwurt n wul-ik. Nenna-d l'église n Laodicée, umi tella tiɣri-agi. Donc, ass-a, ma telliḍ di tmezgida, ur tessineḍ ara Lmasiḥ n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, d lweqt ad s-teldiḍ ul-ik. Ass-a, ma yella tesɛiḍ tiɣri-agi, neɣ tesɛiḍ ixemmimen ɣef tmezgida, akkagi diri-ten, neɣ d acu, d lweqt ad tḍelbeḍ i Ṛebbi ad k-isemmeḥ, u ad d-tuɣaleḍ ad teldiḍ ul-ik i Lmasiḥ. Tiɣri n Lmasiḥ i yal yiwen, i yal yiwet ad d-yettmuqulen, u ad d-yettwalin. Muqel kan, le vide-nni neɣ ilem-nni i yessers Ṛebbi deg wul, yessers-it i wakken ad yekcem Lmasiḥ ar ɣur-s. D Lmasiḥ ay ijerrden lewṣayat. Acu d-yenna Lmasiḥ? Lmasiḥ yewwi-aneɣ-d lewṣayat, mačči d lewṣayat tijdidin, yesnekmal lewṣayat-nni. Ad tḥemmleḍ Ṛebbi seg wul-ik, si mkul tazmert-ik, si mkul ixemmimen-ik, u ad tḥemmleḍ lɣir-ik am keččini. Atta lewṣayat ay ixdem Lmasiḥ deg wul-ik. Ad ikcem ar ul-ik, ad t-tjerrdeḍ deg wul-ik. Nek yiwen n gma-tneɣ, ḥemmleɣ aṭas, aṭas, d lbaraka. Nek amek ɛeqleɣ belli la Bible neɣ awal, Lektab Iqedsen d awal n Ṛebbi? Nek mi k-yenna ad tbarkeḍ lɣir-ik, u ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Neɣ ma iwet-ik weɛdaw-ik, keččini barek-it, ad tẓalleḍ ɣef win i k-iqehren. Nek cciṭan jamais k-d-yini xdem annect-agi. Nek nekkini d amdan, gar-i d yiman-iw, zemreɣ ad ḥemmleɣ win i yi-ḥemmlen, mi ur ttḥemmleɣ ara win i yi-kerhen. Neɣ nekkini ad yi-d-iwet yiwen neɣ ixemmem lmal, ad s-rreɣ ayen yelhan. D lekdeb. Nek donc ḥaca Ṛebbi i izemren ad d-yefk annect-agi. C'est vrai. Lmasiḥ ad ikcem ar ul-ik, ad ijerred lewṣayat i d-yiwi i keččini, i nekkini, i wid ɣ-d-ittmuqulen. Ma yekcem Lmasiḥ ar s ixemmimen-nni neɣ ar s ayen yellan deg wul-ik, ad tuɣaleḍ d inebgi-ines keččini. Parce que mi d-iruḥ, d inebgi-inek, teldiḍ-as tawwurt ad ikcem ar ul-ik. Mais après, ma yekcem ar s amkan, ad tuɣaleḍ d kečč i d inebgi-ines. Ma tuɣaleḍ d inebgi n Ṛebbi, akken neqqar, am sseɛd-ik. Kullec ad k-t-id-yefk. Tudert n dayem, leɛfu n ddnubat, ḥellu, ad tuserreḥ. Lbarakat, ama d lbarakat n ṛṛuḥ, ama d lbarakat n ssaɛyat. D wa ay d Ṛebbi, d ta ay d talalit tajdiṭ. D ma yekcem Lmasiḥ ar ul-ik. Mačči d ayen nniḍen. Mačči d aselmed neɣ d acu, neɣ ma tessneḍ ad teɣreḍ la Bible, neɣ tufiḍ-d keččini tluleḍ-d, tenniḍ-as baba d amasiḥi, yemma d tamasiḥit, donc nekk d amasiḥi. Xaṭi maṭi, akken qqaren watmaten-nneɣ n Bgayet. Xaṭi maṭi. D ma teldiḍ tawwurt-ik i Sidi Ṛebbi, ad ikcem ar ul-ik. Lmasiḥ, Ssid n ssyad. Ma ssaɛd n win s-yeldin ul-is, ma ssaɛd n win yefkan ul-is i Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer d tudert n dayem kan i t-id-iṣaḥen. Donc, ad k-ǧǧeɣ akkagi, tiɣri-inu d akkenni, ma yella ur teɣriḍ ara Linǧil, ad tqelbeḍ ad teɣreḍ Linǧil, neɣ ad tessiwleḍ i Ṛebbi, neɣ ad tnadiḍ, neɣ nekkini ayen xeddmeɣ, ad xeddmeɣ i wudem n Ṛebbi. Dans le pire des cas, ma ur tezmireḍ ara ad d-tafeḍ taktabt iqedsen neɣ d acu, aru-yi-d, nekkini s ttawil neɣ s wayeḍ-nni ad qelbeɣ amek, i wakken ad k-d-tettunefk tektabt iqedsen. Ur xeddmeɣ akked yiwen, ur. Ayen akka d-ttfilmat i ttfilmiɣ nekkini, ayen ay yeqrib wawal n Ṛebbi, ayen ay ssneɣ nekkini ara d-carakeɣ, ur sɛiɣ lfayda nniḍen anagar leslak n terwiḥin. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, war tadwilt ad d-iteddun, s leɛnaya-ines kan. Amin.